চলো। দে, হ'ব। Isor Phom Ahorpet akesam along, itum Isor Phom Ahorpet Nihang Club atum, ove barim atum mate pharo kre-sirkep ra throksi kep ra sirkep aningkan si seng tekanglo. Halaso sengdet pen, halaso keseng tek abangphu mate klem abangphu bangpi atum sitame penang rat asai ta klem pachun pon thek long ma. Rong kachingthur pen chenglo, tovar lahai kethe keding atum along sitame la Nihang Club pen patingtu ponsi ladak Isor Phom Ahorpet akesam along sitame klem dam ponlo. Lasi la Nihang Club sengdet pen aphi Karbi Riso Nimso Rong Aje along sitame Karbi jutang jubat mate nim rokom ladak Isor Phom Ahorpet ta thir nangreng nangji lapen angthu nangve padu nangji pura ladak halaso pen sitame la Nihang Club asita si pati di ponsi Karbi Riso Rong Aje halaso ahut ke non ason Havar Amei pu ason le halaso jutang jubat abang Karbi Riso Nimso Rong Aje abang kapachun kali. Halaso ke mobile assistant si de arong arong mate ari atin asonsi halaso ke Karbi Riso Nimso Rong Aje ta bon mate tere bon asonsi do. Lasi ladak Bokolia along kedo sitame ladak Karbi Riso Nimso Rong Aje Bokolia along keklem pon kedam pon kapachun pon ahut sitame ladak Nihang Club atum sitame halaso along kacherap dun mate kapachun dun setan ason itum thek long. Lasi halaso ahut ta aningkan tin, asengkan tin along Karbi Riso Nimso Rong Aje along sitame kachepate along sitame ason ason kachepate, Gathili ke-ap, Ambi kapathu pen chenglo, lahai lun-an mate drama along sitame nongke long lason ta dolo. Lasi ladak Nihang Club pen patingtu pon jasemet ke ilitum la Karbi nim rokom pen chenglo, lahai Pindeng Sompot, lahai jutang jubat ahormu kachonse pon ta ilitum ladak thek. Nihang Club pen ilitum klem patingtu pon halaso ilitum thek along mate long ove kimi atum sitame halaso angthu nangve Nihang Club pen kejapon angthu nangve laso asai si sitame la jutang jubat along kami klem dun. Lasi la pini le thota la Nihang Club pen patingtu ponsi ilitum lahai kapathu amo sitame hala ahut sitame halaso pen sitame kapathu amo sita vanbom. Lasi non halaso pen pangbarsi angthu nangve vansi Nihang Club pen patingtu ponsi puthot la non MAC Club pu Council pen, Karbi Anglong Autonomous Council pen laso homosti tin, MAC tin along, MAC Cup laso kapathu along sitame ladak Nihang Club pen patingtu ponsi ladak pini pen ladak kapathu along sitame, labangso kapathu along sitame kepatudunpo pusi ladak riso ja mate kapathu ave kimi atum, kethur kimi atum jasemet ke bor-i pensi virangrang mate angbong along la Nihang Club abang laso asai theklongledet asonsi dolo sitame puthot pini laso asai abang mate ladak Nihang Club pen patingtu ponsi la non ave kimi atum ta aphrang Nihang Club abang puthot mesen mesen pen patirpi pon thu nang, pareng pon thu nang, jao pon thu nang, si ove kimi atum abang, non ason ason kapathu along chepatedun. La ove kimi atum si la nihang klap pen patirpi ponsi, kejao ponji aphan puthot, ladak Uttar Phonglopet area, mate Uttar Phonglopet akesam aphan, nongne kevanji aphan, ove kimi atum aphan kejao ponji aphan, pathu pen chenglok, rat asai ason ason asai tame pachun ponji aphan si, pini ning isipet pen puthot si kedangsi, labangso nihang klap aphan, kaiketa kapareng verji aphan isi kedang pulo. Lasi laso nihang klap a logo abang ke nangtum thekdun longlo, arni arjan. Lasi arni arjan ketur dang ason thasi, ladak Uttar Phonglopet ni kaiketa kangting pu pen kathiang along kedodunji aphan si kabor-i ponji aphan si. Lam thasi neli, pini ladak la jersey kangtung mate lapu labangso nihang klap along, lam thasi pini lam thek abang ke, kardom. Kadokave.